Kabang ita kuti bukuksong sana ampano kha baijak angsak baitangbo ani yang elakani yang mian rong kaisa update rumani ngi ampano obtak chungbuni area on hapajak ani yang area bo mia 100 ni eba pura nok nukhong Kothor Kwlaimabai bike roboi pawoi tongnani nok nukhong kisi sisi lala ngi kalai bejak aba haikena tabuk chungyang thik aguru deyal kamini o damsorano galsoba ekuno fortet karamsorani mono adi blogoi khobjak damsoram jani guru deyal kamio tabuk thik ang basajak obo bongni bo nok khuni khungdam tongmani omo somosuk blang kotok kotok he kotok laimani asemani burchikura koyekjon tongmani khorasa khoroni burchikura bukdi bu chungkhai mangkha chungbong no chung thangin bumalekha omono puila borok asemani yakulo agi yo mahinga waisa han khnao tabo mu tewasha mahike kotor kotok laimani borong ni khukti chung khna mani onok nu khung nani di krikha borong ni simia pura area ni tumatin krak tumatin noram je tin nok khung tongai bebagni no bike robi klai thamaikha khabon ta khuti bukuksong tipra sarok ni o jingjal yakang lagla khna tangi hinga ke Watwi jora phaikibo Watwi waya ni wakhibo Kothor klaikhe Kothor bai jingjala jayo nok bike roboi nok pamani rok agibo nugo haimbono taklai ni area bo blai Kothor klaikena chung nungmano agi Kothor klaimaro khaipono taklai dese Kothor ni once ko manga busu gnang mama Kothor klaimani abo nini busak mas ni nogor phaikang kibo Nokni nukhung sase basai khai tongjamara onok robo beton bike roboi tisawoi nobar baitlang thangjago ni tungflamani jora phakebo buhe AC paka dalan kripna onok horok bomdrop a jaga tongino tonglaimani aprubo tungflamani tongimai asini borok bor thangi yok mungsinai bor thangi jingjalni yakak sinai salbuju sungmo hake funugla sinai nani diani kurgonoro nokni mukti khaji trutna hale nani di pura nuka siniya nokni bisingni je khorok bommani buinaro mula tangi chana phono buinaro tangi chana hampano nok simile ka hamnango khabon ta khudi bukso buihini mano samo nijini sakni bagisi khlai brok na phiaba je borok nai je boroni nogo oma situation klanya boss simisi saimono khorok bomdrop simipana nango chung buinaro mula khaicharani ba samong khlai chana phono o khorok bom thai jaga se thaise tini watwi panti phaibo tongan jaga kring ki chung borok thangi tongsinai badi chung borok ni khukti khana nai borok busuk jora te miya jungjala katala jak te boba jar thlai kana ho pung watwi Kothor kha prai 1 ghonta ni khor kha 1 ghonta o sarsung huke miya jodi wati hekan phaimani heke ke jodi te phaikan kitang khamu badi chung yang bising kerma en khari mutamo mogol choran deba no parang ko gurdel para Mia kojar ko mahke watiro wo Kothor play pamani mia haikana asta pasen tongi satta jora thaka wate mia tongen khu post tongkha mai ti ro joto tonen jakri kha tabu tini phaikan ki chung tonen jakri mia asake bir manan kha mia kisi sa do patha jaga wa pungai mai kha kun jaga khana mo jakri kha ke joton se hai ke lonen jakri Hangkel ma tolai kata mia. Kothanok ni abo. Kothanok caita pasta kothanok tono joto paikha. Tabuk tini mai se kun jaga tonen jaga kere. Kheton mani. Khetoni mai kisa tongo abo tonen se tak jaga se kere. Lamai suru se tak tonen jaga kere ke bor tonen chok to khatabu. Agi rok lama ki phalo ke Kothor. Agi rogo phaya ko phaipono kisa mi se gura mura phayo. Mia ko gura mura phaino wan sumano. To mia koto phege mia jingala se khata ma. Nura nu khase men ma Kothor maro. Agi puro wacha nukha. Awan betre cerai puro nukha. Nge mia jalo wacha nukha ta. Chung nokni para kha phaino pa ke khorok sapan si nok kari khalo bebang pai thangma ke. Abola jotoni no paikha mia satung ni ya kini ni jotoni no paikha bole. Tang boba ke tang nai ni mansuk tu tai tang naman pino. Tabukle mangala khani ma wan so ko je amate khun khun ta nok tongmani ke abo ke pai thang ke to 3 bodam. Ban ka chena ne se 5000 6000 na ngke chung ya khura khokes ke tak ba ke pai ni nge tini wati pe ke ka khlai thang nge chung tak bor to ne tini se thajing se khane nai tong khang
tamo koine haste hapang no ma ke noro kiji khamani no borwati phai borong ma kisa koina mo so kisa chuba so ma hangke te ani te se phanu ni mo so gota acha nino udam jinga mo mongol choran de borma khabani ta hudi buksong sung bisi kok dugi salek tangi ngeke jotuni no nok khamplo jak jotuni no nok kising mising nglajak oma hajarawo nor khnai mangkhna kheto mai kisa tongmani o kheto mai suto se tabuk boro tonnai boro lamnai borni sungmu hake jengjal ba bofruni yak kaklang sinai abono broni tabuk sungmung te wan ala jak brok pedi chung o elakani o area ni tei kobma jengjal lukro kasajak tongo chung aba hake brok bai buker ngan chai tongnai sai khana kan bini khukti bu khnai man khana je bini nok nukhung du basa tongmani aras miya hopong aja siu ni khagabo tabuk bai ke nok tangnai abono wan aja borni khawo mo hake nok tei khungsa khungni tanga thangke chung tibrasar to saimano nok khungsa tanga thangke busik jora tei jengjal je borok manjanai bono saimano khoroksa khorok nei lun na oi lun ba or 30,000 or 40,000 ke lun na oi nok khungsa tangnani খুব কষ্ট ফিয়াবা তাংমানি ইয়া গুলো তিনি নকবার বাই ফেরাং বাই কথর বাই আবাই কে गोबां मान नक जोंजालो खिगलाय गलाङै थांजागौ आबो सावनो दुसेर नायबा साकानि लीला साबो नों आं खालायमानि आबो आबाय के फादि जों कसहाय करै ओ पूरा एरिया कुलबुन एरिया गुलमा यागलो जों बरो तामु इफेक्ट दा जों आबो नरनो फंनाय